pali zolankhula zochuluka malingana ndi statement imene idakasidwa ku bwalo la milandu pa nkhani ija yokhuza Richard Chimwendo Banda. Statement imene yausa zolankhula zochuluka ndi statement ya yemwe adakamangala kunena kuti ndi yemwe ankafuna kuphedwa ndi Richard Chimwendo Banda. Ndipo malingana ndi statement imene adakasiya kumeneko, anthu ochuluka omwe ndi osatiranso chipani cha MCP komanso anthu ena olankhulirapo pa nkhani zandale akhala akulankhula poyunikira statement iyi kunena kuti ili ndi zolakwika zingapo, ndipo choncho mabwalo a milandu amayenera akhale tcheru komanso afase ndi kuionesesa kuti ngati statement iyi ili yoyenera kusumira munthu ndi kumupezera munthu mlandu. Amene adakasuma ndi a Frank Chawanda amene iwowa adafotokoza kuti ankafuna kuphedwa ndi nduna yakale amene ndi local government minister Richard Chimwendo Banda. Ndipo iwowa achawanda ndi adzaka 45 amene amachokera mudzi mwa kaumphawi tiye Nsamala mboma la Balaka. Iwowa adakatula statement ku bwalo la milandu kunena kuti yemwe adali nduna mutsogoleri wapitawu ya Richard Chimwendo Banda adawakonzera plot kapena kuti plani ya chinsinsi yofuna kuwapha iwowa. Malingana ndi statement iyo adafotokoza kuti izi zidayamba pamene gawo lija kapena kuti mbali imodzi ya chipani imene imatchedwa kuti NEC itachita chiganizo chowachosa amenewa a Frank Chawanda mu komiti imeneyi ya NEC imene ikupezeka ku chipani chija cha Malawi Congress Party. Chifukwa iwowa mu nthawi nkuti adali membala wa chipanichi ndipo adali mmodzi mwa anthu omwe ali ndi maudindo mu komiti ija yomwe amatchula kuti National Executive Committee kapena kuti NEC imene mbuyo mutidakuza ndi kunena kuti ndi gawo limene limapanga ziganizo zoyendesera chipani. Ndipo komiti imene ya National Executive Committee itachita chiganizo chowachosa a Frank Chawanda uthenga umenewu sadaulandire bwino malo make iwowa adafuna kuti achite challenge ganizo lowachosa mu komiti imeneyi. Ndipo komiti imeneyi idachita chiganizo chowachosa a Frank Chawanda ngati committee member ku NEC mu chaka cha 2021. Ndipo iwowa malingana ndi kupereka chiganizo chawochi mpomwe padayambira mavuto awo onse. Ndipo mu statement afotokoza achawandawa kunena kuti pa 11 February mchaka cha 2022 ku area 30 kumene kuli likulu la MCP kudali mkumano wa NEC. Ndipo iwo atafika kumeneku kuti alowe kumeneku adakanizidwa kulowa ku ngati mwa mpanda omwe umachitiridwa mkumano wa NEC. Ndipo malo make iwowa azilonda omwe adawapeza panja pa gate adawauza kunena kuti Richard Chimwendo Banda ngati sawasamala awachosera moyo wawo kapena kuti awapha. Ndipo nkuti nthawi imeneyi Richard Chimwendo Banda ali director of youth kumeneku ku MCP. Ndipo adafotokoza kunena kuti Richard Chimwendo Banda awachitira izi ngati iwowa akakamire kuti alowe nawo mu mpanda omwe kumachitikira mkumano wa NEC. Ndipo amenewa achawanda mukufotokoza kwawo malingana ndi statement imene achawanda adalankhula akufotokoza kunena kuti atakakamira kuti akufuna atalowa nawo mkati mwa mpandawu, mlonda adayimbira foni amenewa Richard Chimwendo Banda. Ndipo malo make sipadachedwe anyamata 5 amene adabwera panjapo ndi kuwaopseza akulowa. Malo make iwo apoopa adakwera galimoto yawo ndi kuyamba ulendo wawo, koma malo make mbuyo mwawo mudayambanso kubwera galimoto zina ziwiri zimene zidayamba kuwasatira kuchokera ku Lilongwe mu msewu wa Kenyatta. Ndipo adapitirira nawo mpaka na kufika mu msewu wa M1 Road. Ndipo adapitirira anthu akuwasatira mpaka na Pananjiri kudedza. Ndipo adafikanso ku Lidzulu Mchewu mpaka na kwa Chingeni. Iwowa mbuyo mwawo anthuwa adali akubwerabe akuwasatira. Ndipo akuti atafika pa Chingeni iwowa achawanda adapanga U10 kapena kuti kutembenuka kuti no anthuwa awa zembe, komano umene amatembenuka kuti mbuyo mwawo galimoto zija zinasiya kuoneka.
komano malingana ndi kuti iwo anthu anali kuwasatira kuchokera patali, amakhulupirira kuti anthu sali patali ndithu ali nawo pafupi, mwina angobisala. Ndipo akupitiriza kunena kuti iwo atatembenuka kuti ayambe kutenga msewu wa madisi kulowera mboma la Dowa. Galimoto la mtundu wa Toyota Land Cruiser limene lidali ndi mbendera ya nduna idali mbuyo mwawo, yomwe imaonesanso kuti mwini wake ndi chimwendo Banda, mwadzidzidzi idawasekera msewu. Ndipo akupitiriza kufotokoza kuti azibambo 5 omwe adatulukira pa gate aja ndi omwenso adali galimoto imene idali yomwe idali ndi mbendera ya nduna, yomwe ikuonesanso kuti idali ya Richard Chimwendo Banda. Ndipo anthu atatsika galimoto mo adawakakamiza amenewa achawanda kuti atuluke mu galimoto yawo, adawagwira pa khosi komanso adawaphimba ku nkhope, ndipo akuti adawamanga manja, ndipo adawakakamizanso kuti alowe mu galimoto yomwe adabwera nawo akuluakulu amenewa anthu 5 iwa omwe adatulukira pa Toyota Land Cruiser, yomwe ikufotokoza kuti idali ndi bendera ya boma ya nduna, yomwenso ikuonesa kuti galimotoyo idali ya Richard Chimwendo Banda. Ndipo mukupitiriza kwawo adafotokoza kuti adamva mawu akulankhula kunena kuti malingana ndi malamulo a Richard Chimwendo Banda, iwo akuyenera kuti aphedwe, ndipo thupi lawo likuyenera kuti liponyedwe mphepete mwa mtsinje. Ndipo mukulankhula kwawo malingana ndi statement iyo ikupitiriza kufotokoza kuti iwo adapitirira kumenyedwa kwambiri kumene adafika kunena kuti adawavulaza kwambiri, nkuti izi zimachitikira pa madisi. Malo mwake anthu asadawasiye mphepete mwa mtsinjemo, ndipo adawasiya mphepete mwa msewu kumeneko ku madisi. Koma nkuti imene amawasiyamu adawakulunga mchithumba, komanso ali ovulala kwambiri. Komano posakhalisa padabwera anthu ena akufuna kwabwino omwe adawathandizira, ndipo malo mwake adatulutsa foni lawo yam'manja ndi kuwapasa anthuwo kuti awachambule momwe avulalira. Ndipo malo mwake adawatengeranso ku chipatala cha Madisi Mission Hospital komwe adakalandira chithandizo. Ndipo akuti posachedwa adapita kukachita ripoti nkhani ku Madisi Police Station, kumene akufotokoza kuti nkhani adakayitula pa polisi ya Madisi. So statement imene tayiwerengayi imene takufotokozerani kuchokera pachiyambi pa zonse kunena kuti mkuluyi amene ndi Frank Chawanda amene akufotokoza kuti iwo adali mmodzi mwa mamembala a chipani cha MCP, ndipo ngakhale adali membala wa chipanichi komanso membala wa komiti ya NEC adalandirano uthenga wadzidzidzi umene adawauza kuti awachosa ngati committee member kumeneku ku NEC. Tsopano atachita chiganizo chopita kumeneku ku NEC kuti akafunse zifukwa komanso kuchita challenge kuti iwo sangawa chose popanda zifukwa zomveka bwino, ndi pamene iwo amakanizidwa kulowa pa khomo la gate la kumene kuli headquarters ya chipanichi kumenenso kumachitikira mkumano wa NEC. Akuti adakanizidwa kulowa pa gate, ndipo pa gate po malo mwake azilonda anawauza kuti ngati akakamira kulowa mkatimo Honorable Richard Chimwendo Banda apanga za iwo awazimisa. Ndipo posakhalisa azilondawa ndi momwe amayimba nsofoni kuimbira mkati, ndipo mpomwe pamatulukira anthu okwana 5 omwe adawaopseza, ndipo iwo adakwera galimoto lawo ndi kuyamba kuthawa. Komano pambuyo pa galimoto lawo akuluakulu wa 5 wa adali akubwerabe, ndipo adawasatira malo osiyanasiyana kuchokera ku Lilongwe kufika Padeza kufika Nchewu mpakana momwe tikukamba kuti adakafika nawonso ku Dowa. Anthuwo malo mwake akuti adatulukira pa galimoto ya Toyota Land Cruiser yomwe idali ndi mbendera ya boma yoonesa kuti ndi galimoto ya nduna, komanso ndipo mkalimo munalinso azibambo 5 omwe aja omwe adaopseza pa gate paja. So statement imeneyi ndimene ya usazolankhula zochuluka kwa anthunso osiyanasiyana. Ndipo mukulankhula kwa mmodzi yemwenso ndi wotsatira chipani cha MCP amene ndi Ayuba James adafotokoza kunena kuti akayiwunikira nkhani ndi nkhani yonena kuti ndiyongopeka, ndipo cholinga chake ndikufuna kungosemera wina chinyawo chifukwa nkhani statement yake ndiyopanda umboni, ndipo ilibe kulemerera kulikonse kuti ingakhale nkhani yokasegulira munthu wina
mlandu. Komanso ena amene adalankhulapo ndi monga Luke Malembo omwe adanena kuti nkhani ni nkhani yonena kuti is fabricated kapena kuti ndiyongopeka, ikuoneka kuti siyeniyeni. Komano malingana ndi kulankhula kwa anthu angakhale zili chonchi, komano padakali pano tikukamba kuti Richard Chimwendo Banda adakalibe kundende ndipo sadapatsidwe belo pa nkhani imeneyi, ngakhale wena akunena kuti ni nkhani yoti ndiyongopeka, chifukwa wena akumanena kuti boma likufuna lingobwenzererapo pa zimene iwonso adachitidwa mzaka za 2020-2021 kumabwera kuno momwe anthu achipani cha TV ankamangidwa. So inu mukuona bwanji kuti anthuwa ndizoona kunena kuti Richard Chimwendo Banda mlandu akungonamiziridwa, kapena tinene kuti mlandu ndoona komano anthu amene ndosatira chipanichi akufuna kungozidefenda, kufuna kuonesa kuti anthu awo sangapalamule milandu ngati imene. So through comment section ndi momwe tingadziwire maganizo anu kuti inunso mukuona nkhani muganizo loti amene wa Richard Chimwendo Banda akusemerera chinyawo kapena ni nkhani ya serious imenenso boma limeneka likhalepo serious chifukwa Chimwendo Banda atha kupezedwa ndi olakwa. So through comment section momwe tingadziwire kuti inu mukuonapo motani. So mu video ya msimu ayo mudali ndine wanu Mike Thompson, mwana onse walochita like komanso subscribe kuti tenso kuwatsalani mwa video zimene tikatukumira pa Samba Peter YouTube channel. Bye.